Kalata Paulo nya boso onyola bato ba Korinto. Korinto nya boso epasa boso. Paulo nubela be obe nyam loloma nya Yesu Kristo kaponda jemi ala loba namuna sango Sostene onyola mwemba maloba mwe o Korinto basangisa be o Kristo Yesu babela be obe basange dina besebe na bamabele dina la sangwa su Yesu Kristo uma yese sangwa bu na nya supe ndedi ebe na binyo na musango mumawe na loba tete na sango Yesu Kristo na masoma loba lam ponda yese onyola nyu onyola ndeda loba ni bolabe binyo Kristo Yesu na otete nao lotimisa bembwang o mambo mese o betopedi bese na o sontanelese mbon onyola Yesu Kristo esikime di otete na nyu kanyena lotiti ombusa o tonkika jabiala muti onin ponda leno o jingele bisa bela sangwa su Yesu Kristo numende jembe binyo na tena osu na losibene misan obunya wa sangwa su Yesu Kristo loba lembale nyena onyola onde lobela beno ojala tane lamuna o Yesu Kristo sangwa su nde na momele binyo abonate onyola dina la sangwa su Yesu Kristo na binyo beselo bende eyalewo lo sesele jabane dibe otete na nyu nde lo latende o sontane diwo na jongele diwo ibanja abonate bona klo ebabi semba onyola nyu na mitango me otete na nyu na matoponde nika onyola na monya nyu te amakwala na mba nende nya Paulo mbape nya Apollo mbape nya Kefa mbape nya Kristo abane Paulo nde ata bomabele ombasa onyola nyue ngalo dubisa bende odina la Paulo na son loba na sidu seto monya nyu ke Crispo na Gayo na moto asiabe akwala na dubsende odina lam na dubsepende bona Stefana na sibinga na dubsepe nupepe bukaban ebanja Kristo asilomba odubise nde olangwa miangoma Abraham seto na dibiela betopedi na mbasa Kristo esitimba ewolo ebanja eyalambasa yende elema onyola babena bamanyame de yende nginya loba onyola bisobena dimongisabe ebanja etila bena na mabole dibiela babiedi na manyongise sontanela basontan mubiedi ewe mubieda kalata loba pe ewe bakwale dibanini wase bewe loba asitimise dibiela nini wase elema ebanja kana wase na dibiela esitano ebia loba kaponda dibiela loba eta edolisa ne loba osunga baba madube tongwa nelema belangwedi ebanja bona Yuda bama pula biemban bato bagiki ape bama wasa dibie nde biso di malangwa nde Kristo nubo mabele ombasa esongisan onyola bona Yuda elema ape onyola basibi nde onyola babena babela be bona Yuda to bato bagikia Kristo ende nginya loba na dibiela loba ebanja elema loba ye dibie buka batu bobola loba pele nginya buka batu ebanja ombate bela belanyu abonate seto jitala ba dibie kaponde yobonde babela be seto jitala banginya seto jitala bato bamina nde mambo melema ma wasende loba aposino na asambwele ba dibie mambo mabobi ma wasende loba aposino na asambwele manginya mambo ma yeusabe ma wase na ma yanga bende loba aposino na ma pemena matiti to lambo na anyamsema mena melambo na eyoboto ewo esisese obosoba loba onyola onde binyole na o Kristo Yesu lutimbi bisodi bie di mawe na loba na temela sib na sangisa be na jungise na kaponda betiledi nunu masese asese nde osango Korinto nya boso bepasi beba mbape abonate ni ponda na tano na po ombo anyu na sipo ye binyo na betopedi bia sam to di bia edindene o langu ya binyo mbonga loba ebanya na sita na pula bia to lambo di pepe otete na nyu bukate Yesu Kristo nubo mabele ombasa na tando tete na nyu na bobo na bongo na sowa ne dindene
e ya lam na belangwe di bam basita biala ba di bie de ma yuwe mongele de bebi se di bam udi na banginya na du belanyo di siboka o di bie la bato nde onginya loba oka yese di bie nde di ma langu ya no baba koki nde seto di bie la nini wase tola ba nde di ba nini wase bena ba mabumbe di malangwa nde di bie le soka na di wutambla loba lena loba atese na oboso ba ponda onyole tubasu lena to monya ba nde di ba nini wase asibino e banja ba bi atemo ke basi usabomele sango nye dube ombasa nde kaneti la beno mambo mena di so di seno toto e di si sengino mena masi poi omle mama moto monde loba abonsa no baba tondimo nde loba bi se bisomo tongwia na mudi e banja mudi mu mawasa mambo mese na njiba loba pe e banja njika moto nubi mambo mamoto esibe mudi mamoto mwena mwe mo otetene nika mene peto moto asibi mambo maloba esibe mudi maloba nde biso disi kusi mudi mawase nde mudi mu mawe na loba na di sonta njika bwam loba abe dino biso onyola onde di matopo no seto na biala bena di biela bato di mali eno nde bena mudi mu mali eno kana di mabola neno bwambo ba mudi otele mambo mamudi mote yobo asima kasa mambo mamudi maloba e banyamende mo lambo lelema atitina awele sonta nemo e banyama makaisa bende kaponda mudi mota mudi amakaise mambo mese nde momene asima kaisa bena tomoto e banyanjanu bi jongelela sango na ena alie moe nde biso di ben jongelela Kristo. Korinto nyaboso be pasibe lalo Mbappe abonate na sita na wele kwalisa ne binyoka bato bambudi nde ka bato be yobo kamienge mabana o Kristo natande na nyose binyo manyongo seto dala mbale ebanya lo sita lo wele mo lo titi peto na lo wele mo tatan ebanya lo diande be yobo ebanya kana kodi na mitango badiana otete na nyu lo titi sonde be yobo lo sima dangwande kaponda be demuba batoe ebanya mo amakwala tena mbani ndenya Paulo nupepepe na mbani ndenya Apolo lo titi sonde kabatoe Apolo esonje Paulo penje bende babole di bena tongwe na babonde lo dube no kaponda di mene sango aboli no monya bute mbana de Apolo pe akoma tiba ndelo bande aboli bonyaki kanyena nunuma de atiti tolambo to nunuma kome matiba ndelo banuma bole bonyaki nunuma de na nunuma kome matiba bende kapo motote amende kusamao musawi di kaponde bolao ebanja jende babole di mwemba na loba bien lende monda maloba na bolongi ba loba kaponda ndeda loba ni bola bemba natana boka eyotoka mulonga ndabo nyadi biye nupepe amalonga omonyao nde motote ombe neni amalonga no omonyao ebanya to moto atitina wele boka eyoto epepe ke yena eboka be yena yende Kristo Yesu nde moto amalonga te omonya yene yoto gold silba madale matiki bebongo bewudu to sole ke ebola moto te emende biane bunyabo mende bi semo ebanyabo mende pona weya to neni ebola moto yeno weya nde imende bi semo ebola yena moto alongi no etingamte ke amende kusa musawedi nde ebola moto edi te weya ke amende bolone de momene amende jongi sabe nde ka moto nyongi oweya lo sibina binyo lende tempe la loba mudima loba pe muje otete na nyue nde nunu manyamse tempe la loba pe amende nyamse mo ebanya tempe la loba nyebo sangi monde binyo leno to moto asi wondo momene moto otete na nyu amongele tena edibie kapona ni wase atimbe elema na atimbe dibie ebanya dibie la ni wase lende elema oboso baloba ebanya etila bena amaputia badibie ojangwalabu nana sango abi mongelema badibie na mende ewolo to moto asise seso onyola bato ebanya mese mende manyu to ebende Paulo
to Apollo, to Kefa, to wase, longe to kwedi, mambo matatan to mamende po, mese mende manyu. De bien lende ba Kristo, Kristo pe nya loba. Korinto nya boso be pasibe nei. Moto alangende biso kababoledi ba Kristo, na swela beso kabaloba. Nde ema pulande na swele isobe mbale. Yende mbala mbodi sadi oka isabe na binyo, to na mboko mabatu. Tomba mene na sima kaisemba mene. Ebanja mlema mamusi mumbamba. Ndenika esi matesemba na sim. Nunu makaisemba ende sango. Onyola nika losi kaise obosoba ponda na te sango apo. Nyena numende busi se omwenen mamena mawutam omuititi. Na bonde pe mianuma milema o eboku. Denge so moto te amakusane loba maamu sesako. Abonate. Na nonginde yene langisa onyola mbamene na onyola Apollo. Obo ambanyu. Na biyo lokwe na biso. Na losi kata mama tilabe. Na to moto asilombitane onyola mo lingisenune. Njanu pepi wae. Nje obe no ye na osi kusinoe. Nde okusite. Nje so ma sese no. Biana osi kusinde. Loma jula. Loma kombwang. Loma botiajania esibe biso. Ke binyon le soto ba anedi. Na biso pe jane mwemba na binyon. Ebanya na mongele na loba atese biso ba mloloma kabasukan. Kabato ba kusimba kwa kwedi. Kanye na ditimbilambo wase na angel. Na bato ba mubiano. Biso jende belema onyola Kristo. Nde binyon le dibie o Kristo. Biso di bobi. Binyon le nginya. Binyon le bato be dube. Biso di yangabe. Nate na tatan. Di mabwanjai. Di mabwanyongi. Die musamba. Di madipabe. Di siben boa. Di mawontu obola ebolo na mama su. Bama loa biso. Nde biso di manamsende. Bama takise biso. Nde di mawelisane. Baminda biso. Nde biso di matimbisele nde bialaba Abraham. Nate na tatan. Di timide kambinda mundi mwawase. Kadi bunjela bona batu. Nasi matilia binyon ni ka ogwese binyon ison. Nde ojomele binyon ka bana bam bandolo. Ebanja tolo benende dom la lokoli la baledi o Kristo. Kelo siben basango jita. Ebanja mbande na yai binyon o Kristo Yesu onyola miangoma Abraham. Na momele so binyon na lobe bembila nemba. Onyola ni kande na lome dino binyon Timoteo. Nye na nye muna nyandolo. Na nyambale o sango. Mo amende jongele binyon bedangwe di bam o Kristo. Kanana maleel no wuma yese omwimbate. Dongo bata balombitane biana na si mende pe pombo anyu. Nde na mende pombo anyu so na ponda. Ke sango emedi. Na mende so bia nginya baba malombitane. Seto biala babu ba mundumbu. Ebanya janyala loba di titi obiala. Nde onginya. Njolo tondi noe. Nana yende ombo anyu na di wopi. Ngana ndolo na mudima muyaoe. Korinto nya boso be pasibe tanu. E masenga be uma yese na kani titi konji nye otete na nyu. Nde na nyaya kani titi konji nye na esi masobe to ombo abasibi. Kanye na monya nyu alati na munja sango. Nde lo malombi tane epende. Omyo poma bandutu. Na nunu bolinika abusi sabe otete na nyu. Mbanye na nusu kedi na nyolo. Nde nyu kedi omudi. Na mabole bakwa kamo nyu kedi wase onyola nunu bolinika. Na binyon na mudimam. Lokotome odina la sangwa su Yesu. Mwemba na nginya sangwa su Yesu. Obake satan ninka moto onyola dibumbele yobo. Na mudimo ongisabe obunya ba sangwa su Yesu. Jase se la nyu disidoli. Losibina sone sasange imabola mbondo mwese muwule. Sumwa esasanga kwa nalo timbe mbondo mapenya. Kana osibe no pe esasange. Ebanya Kristo muna sunya mdonginya pasa amababe. Dibo liseso bunya bondene. Se ton esasanga kwa ton esasanga diwinako na ya bobe. Nde na bewolo. Besi pungwa esasange babo sangi na bambale. Natana tilia binyon nine kalatina. Losi yokise biyon mene.
na bato batiti konji. Na sikwali nika onyola bato batiti konji banini wase eyome to ba ikoki to ba ndumban to ba boleye losango ebanja yete nika ke langa mende jasumo nini wase nde na tande na tilia binyon na losi yokise binyon mene na motonu ben dinala muna sango nde abende motonu titi konji to nya ikoki to muboleye losango to muchodi pama to musokedi to nya ndumban nika nya ya moto losi dane tomo ebanja njika lambo na ben no kaise babe o ebokoe seto babe o tete nde binyon langa men no kaise loba nde ama kaise babe o eboko nde sumanya bobe o tete na nyu. Korinto nya boso bepasi mtoba monya nyu abente bwambo na nu pepe ende na alane muka oboso ba sitem na sim esibe oboso wa basange die losi na basange di ba mende kaise wase yesote na binyolo makaise wase lotiti na lo wele kaise mambo masadi sadie losi na di mende kaise angele ndenge di ininga na mambo madin longe loba ensote miambo onyola mambo madin longe binyolo matese nde baba yangabe na mwemba obe bakaise die na makwala nde nika obwese binyo ison nyadi bieto mo atiti otete na nyu nyena nu donga me bakweye bo na sango mukae nde muna sango amalane nde muna sango o muka nde na oboso ba basi dube obene miambo mo na nune nika momene nyende binyo di wuse onyola njelo si memi ano kusabobe onyola njelo si memi ano dumbabe nde binyo momene pende lo mabole bobe lo madumbe pe nde bona sango nde lo mabola neno nika losi bina basi temna sim basi mende sangwa janyela lo bae losi wondobe bato batiti konji to babolie lo sango to ba musonge to ba mbamba to babole bobe na bomi to biibedi to ba ikoki to ba sokedi to ba chodi pama to ba ndumban basi mende sangwa janyela loba nde dongola nyulo tanika nde lo wabe lo sangisabe lo tesebe na sim onyola dina la sango Yesu Kristo na onyola mudima loba lasu mambo mese memba wonja obola nde seto mese nde me museng mambo mese memba wonja obola nde to lambo di sanga membe nenginya omonyam madame nde onyola di bum pe onyola mada nde loba amende nyamse din na dine nyolo etiti onyola musonje nyende onyola sango pe onyola nyolo loba ata pumbwele sango nde amende pe pumbwele biso na nginyao losi na manyolo manyumende belongi ba Kristo na nongeso belongi ba Kristo na timbisemo belongi ba mutambamba tom losi na nunu lati na mutambamba ende nyolo po na moe ebanja ekwala bena babo babane bamende nde be eyobo ewo nde nunu lati na sango bana mobe nde mudimo nyamu sonje mila tonjika bobe moto amabola no bosi matapa nyolo nde nunu ma 8 musonje amabola nde bobe lingise nyola momene losi bina nyola nyunye nde tempela mudimu sangi mwena mojayo tete na nyu mwena lo kusa no lobae lotitiso na binyo mene ebanja landa be na mususe di mundene binyo bola soloba edube o manyolo manyu. Korinto nya boso bepasi samba nde onyola miodi lo tile di nomba ye lambola bwam kemoto asitapi mutu nde obanga musonje momete abanya o mutu te nya o mome abole munja onje anga meno kusanemo mutu pe abole moma onika mutu asibe ndoi omonya nyola nde mome nika mene pe mome asibe ndoi omonya nyola nde mutu losi pandi sane mo na nune ebete onyola jemi ala baba ne oponda po na lobene epolo okane nde obusa nika lo timbe pete uma iwo na Satan asike kise binyo onyola kanyu nisibi jale
nyolo. Nde na makwala nde nika kamalea seto kabiane di. Mbana usatondo na bato bese babe kamba. Nde moto ta kusan loba lao jabia. Mo ninka nune penane. Na makwala ne milamba na mikusa na ye babo lambola Abraham. Keba jai kamba. Nde basi welite jani anyolo. Baba. Eba nya ye Abraham. Oba buka dia mulema weya. Nde baba bay na manya babo setomba. Nde sango na muto asa bane na momao. Abante aje mulamba to atimbe dolisane momao. Mombepe ase sele munjao. Nde mba seto sango na makwala ne bane ba pepe na. Muna sango abaite muto nusi dube. Nde nu muto atondo janamo. Mome ase selemo. Nika menepe muto. Ababete na mome nusi dube. Nde nu mome atondo janamo. Ase sele mome. Ebanya mome nusi dube. Asangi sabe onyola muto. Muto nusi dube pe asangi sabe onyola mumi nu dube. Esi bete nika. Ke banabanyu basi sangi. Nde tatan bebo sangi. Nde nu nusi dube abante. Eselemo abane. Nika ibola ante. Ke muna sango nyamumi to nyamuto. Asi kakabe. Loba abelende biso nadibe musango. Ebanja amuto. Obitonga wena osunga mumangoe. Towa amumi. Obitonga wena osunga munjangoe. Nemoto tadangwende kaponda sango atese nomo bupane neni abela beno na loba. Nikande nama tese no omiemba miese. Moto abela bete kamo nye ndabe. Asidimbele nika. Moto abela bete kamo nuse ndabe. Ase ndabe. Bwendi botiti tolambo. Tokani titi bwendi etiti tolambo. De nengela mbenda loba. Moto te aje kana atano ni ponda bela beno. Obela bete kewe mukom. Osibwa ndutu. Ndo owelite timba wonja. Bolanemo. Ebanya mukom nubela be osango. Ende wonja sango. Wonja nibela be penyende mukoma Kristo. Landa be na mususedi mundene. Losi timba bakomba bato. Abonate. Moto te agende obosoba loba kana atano ni ponda abela beno. Onyola milamba na siben biane di basango. Nena mabola malea kamonu kusan sango ndedi. Nana ben bale. Na mongale sona onyola ndutu nyena nye bebe. Ye moto bwam ojanika. Olatite na muto. Osipula jabane. Wete mulamba. Osipula muto. Ndo obaite. Ke osiboli bobe. Ngonde di pe e babete. Ke esiboli bobe. Nde ban bamende kusandutu o eyobo. Nde na usa tondo wengele binyon. Abonate. Na makola nde na ponda ewuto. Tatan so babe na babay bito. Babende kabasi bay. Baba meye kabasi meye. Baba mabwe munyenge kabasi mabwe munyenge. Baba mande kabasi ben lambo. Bape ba mabolane ni wase kabasi mabolane mo. Ebanya jenene lani wase di matomba. Nde na usatondo na losi bene mutaka. Nunu sibai amombuyande mambo masango. Neni amadolisane no sango. Nde nunu bai amombuyande mambo mawase. Neni amadolisane no munjao. Muto nangonde di pe benya iba. Nunu sibai amombuyande mambo masango. Na abebo sangi onyolo na mudi. Nde nunu bai amombuyande mambo mawase. Neni amadolisane no momao. Nde na makwala nde nika onyola muse manyu. Seto osonga binyo di wongo onyingo. Nde nalo bene bedemu babram. Lotinga mepe na sango poko poko. Nde yetina moto amongele na etiti bwam. Na muna onya moto atombeye. Ponda diba. Yekaite ababende. Abole kaponda jongele lao. Nika etiti bobe. Diba dibe. Nde nunu domse omlema mao esibe na lambo. Dinya kisa mo. Momende a anea jemi alao. Abam se omlema mao na muna onya moto amajande ngondedi. Mo aboli bwam. Onyola nika nunu mate muna moto. Odiba amabola bwam.
nunisima te odiba amabola bwa mbuka ndika. Muto akaka be etum momao eno lunge. Nde momao awedi te. Ke ewonja oba be natonja atondino. Nde osango momene. Nde kaponda lam jongele amabenga be bonam ke ajai nika. Nde na mongele na mbape na ben mutimaloba. Korinto nya boso be pasi lombi. Nde onyola nyama ibola belo sango jabia. Dibina bisobe se di ben dibie. Dibie di ma lombi tane. Nde ndolo e ma longi sane. Yete na mo amongele na abilambo. Ke asi bole bia kana angame no bia. Nde yete na mo atondi loba. Ke abia be na mo. Yesote onyola dala nyama ibola belo sango jabia. Dibina isango ititi lambo omunduma wase. Toloba di pepe di titi ken po mo mene. Tonanje ema bela bena maloba. Yeno omoy to owase. Kana maloba meno jita. Basango pe jita. Ke biso di bende po maloba mo. Tete nyena na monde mambo mese mama wano. Nyena onyola onde jeno. Di ben pende sango po. Yesu Kristu. Nyena onyola onde mambo mese meno. Bisope onyola o. Nde bese basi ben dindi biye. Dongo be na bupane mongele mena badiano baben onyola lo sango. Ba madande nyama kanyama ni bola be lo sango jabia. Na mlema mabu kana mu bobino mu kombindo. Nde da disi masisele biso bebe na loba. To diside dinde nika esi mabata to lambo. To di dande nika esi masuma to lambo. Nde binyo omba Abraham na nini wonjanyu esi timba baba bobi esongisa. Ebanya yeti na moto amene wa nubendi dibie omajada ondabwa losango. Mlema mao kana bobino musimende tutabele oda nyama ibolabe losango jabeyae. Onyola dibie longo muna sango nubobi amatimba nyama. Monyena onyola onde Kristo awedino. Ndelo mabolane tebo na sango ndika bobe. Lemele milema mabu mi bobi. Kelo mabolane de Kristo bobe. Onyola nika. Yetena dalam. Di masonji semuna sangwam. Ke nasima dape nyama tom tom. Na nasibola muna sangwam asonjo. Korinto nya boso be pasi di bois. Na titi wonjae. Na titi nyam lolo mae. Na sita nene Yesu sangwa sue. Lo titinde ebolam o sangoe. Na titite nyam loloma onyola ba pepe. Ken nemo onyola nyu. Ebanya binyonde le eyembana mloloma mam o sango. Dindele lingialam la nyolo. Tengene ba. Bama nu memba njom. Disibe mbwam oda na nyoe. Disibe mbwam oda ngwane muna nyangwa su mo kamunja su. Kana bam loloma ba pepe. Na bona sangwa sango na kefae. Tomba mene mo. To Barnabas nde disiben bwam. O jesele ebola mae. Mwala obilande amasaweye momene. Njanu maponga monda mamidiki mawai. Nde aside bepuma baoe. Njanu mabongo edi bembala biembe. Nde asinyo manyongo maoe. Njena makwala no yende kaponda bedemu baba to momene. Mbenda esi makwala moe. Etilabe ombenda mosena. Osikaka mdumu manyaka nima sose embasi. Loba mombuyande nyakae. Seto onyola sunde akwali no nikae. Onyola sunde etilabe nona. Nunuma se myangadu asemo na dipita. Nupe numa sose embasi asose mo na dipita la kusadongo. Dise dite binyon mamboma mudi. Yende lambodi ndene. Kedi mumbwa mamboma nyu meyoboe. Yeti na ba pepe ba mabene bwam o mamboma nyu. Biso disibene bukandi kae. Nde disita dibolane bobwam. Dita diwelisa ne mese na dise kamyangoma bwam ba Kristo. Losibi na babena ba mabola ebola bosangi. Ba madande nje emawe o tempele. Ba pebena ba mabole dio. Ba makusane nde dio dongola buwe.
nika mene pende sango atese yendo ba malango miango mabwam na badeye nde o miango mabwam. Nde mba na sita na bola nika tom na si matila toman na nika ebola bemba ibanya yemba bwam owo buka na moto amatimbise musesa komam ewolo na malango ate miango mabwam keni ke titimba lambola musesa ko yende etom ewisam omonyam ibanya mbewa nyolo namba ke na si malango miango mabwam ibanya na mabola temo na jemia la wonja ke na makusa bowen nde na mabola temo na miakan ke nende kamukom nubaka be ebola ndabu ngeso ye bowen ba me bende na olangwa la miango mabwam na sima wana miango mabwam kayoma longo na nasibola ne bwam na be no onyola miango mabwam ebanya to na neno wonja na bese na timi sende mbamene mukoma bese na tombwa ne jitalabu na bona yuda na timinde kamota bona yuda na tombwa ne bona yuda na babe owa sambenda kamonye owa sambenda to na mbamene na titino owa sambenda na tombwa ne babe owa sambenda na baba siben mbenda kamo nusiben benda to na titino mo nusiben benda loba kana neno owa sambenda Kristo na tombwa ne baba siben benda na timbinu bobi onyola babobi na tombwa ne babobi na timbi mese onyola bese na yekete na sungedongo nde na mabolande man mese onyola miango mabwam na bene dongo otet losibi na opembisa na mila omoko bese bamanya nde monde amakuse buwene binyo lo nyaso mila na lokusemo mwana besuate amia mambo jita baba mabolande nika okusa ekota biati emanyame nde biso esimanyame mba na manyaso nde setoka mo nusibake na madomo nde setoka mo numadipengo na matusenyola na matimbisemo kamuko esiyabe na langwe diteba pepe mbamene na bangabe. Korinto nya boso dom la bipasi. Ebanja abonate. Nasi mapula na ebe binyo idimbe. Na basango basu bese bata owasa di windi. Bese bata batomba otete na munja. Bese bata badubisa be omose otete na di windi na omunja. Bese bata badam lenema dala mudi. Bese bata pe banyom lenema benyon ba mudi. Ibanja banyo di odale la mudi lena dita didangwa na babo. Nde didale ditande Kristo. Ndeloba asita adolisane dongola budin dene. Ibanya bakwedi mbimba o eyang. Ndeman mambo mabolande obe biso biemban. Na biso disibene bepule di babobe. Kana babo batano babene. Losi timba bowe lo sango ka dongola bu. Kana etila benona. Na tumba di jawase oda na nyon. Denge ba mateme o sangomo. Losi wite musonje. Kana dongola bu babolino. Na babo ba kombimba mwaba malokoli na lola lobunya bo. Disi kekise sango. Kana dongola bu ba kekise nomo. Na babo babwabe na nyama miaba. Losi topo minyunyungu. Kana dongola bu ba topino. Na babo babwabe na mumbumbi sedi. Man makoye nde babo obe eyemban. De matila bende obe biso jomele. Biso be na sula ponda di poye dino. Onyola nika nunu mongele na atem. Ombe bwam na asiyabe ako. Makekisa masikwele di binyon. Mena mabuki nguda moto. Ndeloba embale. Asimende jesele na binyon lo kekisa be buka nguda nyu. Nde makekisa ma poite. Amende weke abinyon geya busa oten. Nalo wele lembemo. Onyola nika abandolo. Nya joela lo sangomila. Na makwalisa nende binyon kabatoba di biye. Binyon mene kaisenje na makwala no. Di bonde la bonamle na dima namseno. Di titinde jalatane na mayama Kristo e. Ewoloye na dima buwa no. E titinde jalatane na nyola Kristo e. Kana ye nonde ewolo ewo. Ni kande bisope je no nyolo po.
tona jeno jita. Ebanja biso be sedi be nde dongo o ewolo ewo. Ombwate Israel kaponde yobu. Babe na bamade nyama mabea. Basi be nde jalatane na diyoe. Ngana makwala sonde na diabiadi bola be lo sango le lamboe. Tona isango ye lamboe. Kem. De mambo basi bi bamabola no jabea. Bamabola nde mo bedimo jabea. Seto loba. De nasima pulana lo bene jalatane na bedimo. Lo titina lo nyo dibonde la sango na dibonde la bedimo. Lo titina lo bene dongo otebe da sango na otebe da bedimo. Ngadi mapulande tutele sango obwa kodie. Jenginya buka moe. Mambo mese me wonja. Nde seto mese nde me museng. Mambo mese me wonja. Nde seto mese nde mama longisane. Tomoto asipula bwamba momene. Nde bwamba nu pepe. Mese mama ndisabe o don la nyama. Damo. Esi benamle mama nyumu tutele binyo o wasa onyolao. Ebanja wase nyende nya sango na mese malundi otin. Yete na monya basi dube abele binyo. Nde lo tondo wala. Da mese matesebe binyo oboso. Esi benamle mamu tutele binyo o wasa onyolao. Nde mo akwala ante binyo na. Ni nyende nyama ni tani bolabe isango jabia. Losidamo onyola nunu bise binyonika na onyola doela mulema. Nasima kwala onyola doelongo la mulema de la nune. Ebanya onyola nje wonjamye na eka isabe na doela mulema la nu pepe. Na mabolate masoma onyola lambo na madano. Ke onyola nje na masabe no onyola ma na mabola no masoma e. Tolo mada sonde, tolo manyonde. Tonjika lambolo mabola no, ula mese onyole jubaloba. Losibebo na yuda to batoba griki ato mwimba maloba esondisa. Kanamba pe na mabwese no bese mnyenge o mambo mese. Ebanya nasima polise bwamba mbamene, nde bwamba bajita na bongi sabe. Korinto nyaboso, dom labe pasinewo. Binyobe bembila nemba, kanamba pene no nya Kristo. Na masesa binyo abonati. Na longelemba o mambo mese. Lunenge pe mieka. Kanana bolino binyomo. De na mapula na lobie na mlopo mamumite mwende Kristo. De mlopo mamuto mwende mome. Mlopo ma Kristo pe loba. Mome na mome numa kane. To numa tope bedinge na mlopo mu kuduman. Asambwe lende mlopo mao. Muto na muto numa kane. To numa tope bedinge na mlopo mutelam. Asambwe lende mlopo mao. Ebanja nika nyende biana asenje bende. Asiton dite kudumane mlopo. Asenje somo. Nde yete na ye muto ison okenyo. To senje mo. Akudumane som mlopo. Mome asanga men kudumane mlopo. Ebanja ende edinge dinge ne duba loba. Nde muto ende eduba mome. Ebanja mome asiwu na muto. Nde muto nde awu na mome. Onyola na mome asiwekabe onyola muto. Muto nde awekabe onyola mome. Onyola nika. Muto abene eyemba na doela mome omlopo onjoma angel. Nde osango mome atiti esibe muto. To muto pe esibe mome. Ebanja kana muto awu no na mome. Nika mene pe mome ayabende na muto. Nde mese mama wande na loba. Binyo mene bakwanga yanga mena muto akane loba na mlopo mutelam. Bewekedi momene besi malie binyo na ye mome ison. Ke aben nyo amiaba. Nde muto aben ten nyo amiaba. Ke yende mo edube. Ebanja nyo ibola bende mo ke kuduman. Nde mo ete nutondi musungama madoi onyola din toti. Abie na biso disiben nyikedemu. To miembama loba pe. Kanane na obola di njomele. Nasima sesa binyo. Ebanya losima kotome onyola bram. Nde onyola bobe. Kalambula boso na sengina lo kotom te omwimba. Jabane edi mabe otete na nyu. Nde na dube peni kasun. Ebanya be pepa bianga membe otete na nyu. Na babe mbale otete na nyu babiane. Lo kotom te. Kese to dala sango nde lo madano. Ebanja moto te amaboti ande da lauda. Kanyena mo amabanjai.
nunepe asoko. Lo si ben mandabo oda na nyoe. Ngalo mayangande mwimba maloba. Na bwese babe na basi ben tolambu isone. Na kwala neso binyo nanje. Na sese binyo na sima sesa binyo onyolanika. Ebanya na kusande sango njemba pe na bakeno binyo. Na sango Yesu. Obo bulu andisa beno. Ata anongo ewolo. Abola masoma. Abuamo akwalana. Nyolam nini buabe onyola nyu. Bola nika o jongelemba. Nika menepe na dibonde ombusada. Akwalana. Dindi bonde lende malema penya o mayamam. Bola nika tonjika ponda loma nyonomo o jongelemba. Ebanja ponda te loma dano yene wolu. Donyope dindi bonde. Loma langwande kweda sango na te apo. Onyola nika nunu made yene wolu. Anyope dibonde la sango o kanisa ngamen. Amabambe njom onyola nyolo na mayama sango. Moto awase momene denge amada yene wolu. Anyope dindi bonde. Ebanja nunu made na nyo esiwe jemba nyola sango. Amadande na nyope kwe sabela ola muka momene. Onyola nikande jitala babo edi na babobi beno otete na nyu. Jitape bakwedi no iyo. Dika esete bisomene. Ke disi usape ka isabe. Nde di maka isabe te. Di makoki sabe nde na sango. Na disi kwe sabe muka mwimba na wasi. Onyola nika abonate. Yeti na lokotom onyola da. Binyo tatane. Nde moto amabate njai. Ade omboa. Na losi kotome okwe sabe muka. Mane mapepe na mendete semo yeti na poi. Korinto nya boso. Dom la be pasi na beba. Nde onyola mabiama mudi. Abonate. Nasi mapula na lobe kanisi sontan. Lobina ni ponda lota no basibi. Lota lo tutabele ojowe lo sangola mbuke. Na wudu tutu. Onyola nika na mabise biyon na moto numa tope omudima loba asima kwalana. Eboma na Yesu. To motope atitina akwalana. Yesu ende sango esibe omudi musangi. Mabiama mudi me nyai na nyai. Nde mudi moomene. Boli ale nyai na nyai. Nde sango pomene. Bebole di pebe nyai na nyai. Nde loba di womene numa bole mese oteti na bese. Nde mudi mwena muma bise momene oteti na motote. Mubola bende mo onyola muse mabese. Ibanya mo akusa mudi betope di ba di biye. Nune akusi betope di ba sontane lanji bakaponda mlemle mamudi. Nune jemia omlemle mamudi. Nune jabia la bolise maboa omu mudi mo mene. Nupepe bebolo ba betain sedi. Nupepe langwa la bedinge. Nupepe jemba la midi. Nupepe leme nyai na nyai. Nupepe tele la leme. Ndemlemle mamudi monde. Muma bole man mese. Mwena muma bane mo motote kaponda mutondi no. Ebanja kana nyolo nye no po. Nde ebene belongi jita. Nde belongi ba nyolo bese. Tona be no jita. Be latande nyolo po. Nika pende ye no na Kristu. Ebanya biso bese di dupsa bende omudi mo. Obe nyolo po. Tobo na Yuda. Toba Grikia. Toba kom to wonja. Biso bese di nyosa be pende mudi mo. Ebanya nyolo esiben elongi ewo. Nde jita. To mwende mukwalana. Kanana titi no dia. Na titi nya nyolo. Ke mwe tende ma nyolo. Toto ipedi kwalana. Kanana titi no diso. Na titi nya nyolo. Ke le tende la nyolo. Nyolo nyese ibete diso. Sengala matoi di usabe wei. Nyese ibete sengala matoi. Sengale numba di usabe wei. Loba teseye elongite yao epolo onyolo. Kana atondi non. Bese bebete elongi wo. Kenyolo usabe wei. Belongi beso jita. Nde nyolo pomene. Diso di titina di kwala ne diana. Nasiben lambo obola ne wa. Tomlopo pe kwala ne miende na. Nasiben lambo obola ne binyon. Nde bukanika. Bebe longi banyolo bena bemene ne bobo bianga membe. Be di mene no kabelongi banyolo bena be sibisa be edube. Be menende di mabola no edube buka bene. Be pebena be menene ison. Monde di mabola ne no nyai nyanga men. Ebanya bebe na be nyai nyanga men.
besi mapulanika. Nde loba alongi nyolo kanyena aboli bebe na besibi edube buka bene na jabane disibe onyolo nana belongi bongwanele elongi ewo ematakate belongi besebe mataka mwimba na mo elongi ewo ebola bete edube belongi besebe mabwa mnyenge mwimba na mo binyo lende nyola Kristo na belongi moto mo ndelo ba atese omwimba baboso bamloloma balonde baba batopedi bamudi balonde balalo baledi ombusa nika babolebe boloba betansedi denge baba kusi jabi ala bolisela babowedi bongwanedi babiete se mambo na batope nyai na nyaya leme besebende bamloloma besende be batopedi bamudi besende be baledi besende bamabolebe boloba betansedi besende bakusi jabi ala bolisela babowedi besende bamatope leme besende bamawele tieleye moe binyo pulise mabia ma asam nde na mapula lele binyo ngeyani peti. Korinto nya boso dom la be pasi na be lalo. Tona toponde lemela bato na la angel nde na sibene ndolo kene nde kebenye emabole mumba toka muke mu matope tona bene nde jebia la langwa la be dinge na bia be soka bese na sonta ne lanji balese tona bene nde jemi alese kanyena ni nana sumwa midongo nde na sibene ndolo kena titi tolambo tona bana epende batu edibe mabambese tona bolande nyolam na edisabe nde na sibene ndolo kenika esi matongwa nemba tolambo ndolo emawelisane nyepe muyao ndolo esi makonone ndolo esi masese esi malombitane esi mabola lambola ison esi mapulise bwamba omomene esi malinga esi manenga eba esi mabwa mnyenge onyola bobe nde emabwa mnyenge onyola mbale emadibele mese emadube mese emapite mese emalembe mese ndolo esi bensu langwa la bedinge di mabo lemelo masua sontan e di mabo ebanya sontan la su lende epasi ne pasi langwa la su la bedinge pe epasi ne pasi ndenje elo ndi mbom epoite kenje ye epasi ne pasi e mabo nipo natano muutu natande na topoka muutu natande na dutiaka muutu natapende nongeleka muutu ndena poi no mutu namba na bole mambuma muutu ibanya tatandi menende onya ya mbunge ka ojene ba mumbwano ndombusa nika boso na boso tata na mabia nde epasi ne pasi ndombusa nika na mende bia kana mba mene na bia beno de tata man malalu nde mama tingame jemea dipita na ndolo nde ndolo nde ebuki mane bundene. Korinto nya boso dom la be pasi na benei binya bupendolo pulise mabiama mudi sepon topola be dinge ebanya nunu matope leme asima kwalisane bato nde loba ebanya tomoto asima sontane mo amatoponde be soka omudi nde nunu matope be dinge amakwalisane nde bato amalongise amomele amaloko nunu matope leme amalongise nde momene nde nunu matope be dinge amalongise mwimba natondi na binyo bese lo tope leme nde buka ndika natondi na lo tope nde be dinge ebanya nunu matope be dinge abuki nunu matope leme buka teke mtope leme atele nde mona mwimba muwele longisabe abonate ndika tongmane na usano wani ya binyo kena poye nde binyo ka mtope leme esi bena bwambubam po mabola binyo bebi sedi to sontane to be dinge to be ledi mambo masi ben longe mena mama bola mumban ka isese tondinga basi mabusi sete do ibram njanu mende sontane nje elongo be o isese to yoba be ondinga to museba pe mulongi te do disi bake nja ena abonsane onyola bilae nika mene pende yeno na topola leme yetina losi ma topo biala na sensen
Neni be nono ba sontane mama makwala be kelo matoponde ongo. Jitala nyaya miambu ye omudima wase. De tobo bo titi. Bena bo si ben la o janda. Yetena nasibi janda la bambu. Kena mabende nunu matope mo mwen. Nunu matope pe amabende mba mwen. Nika mene pe na binyon. Kanalo ma police no mabiama mudi. Police nde nalo bene monju wasua onyola longisela mwimba. Onyola nika. Nunu matope leme akane. Na awele pete leyemo. Ebanya yetena na makane na leme. Ke mudima mu makane. Nde sontane lam disi mabola tolambu. Neni soe. Na makane te omudi. Na makane pe na sontane. Na malongo te mienge omudi. Na malongo pe na sontane. Ebanya yetena o mabolande masoma omudi. Neni nunu je obe polo babe mukaki. Enona akwala amen. Onyola bola longo la masoma. Kana asibino nje o matoponoi. Ebanja wa o mabola masoma bram tone. Nenika esi malongi senu nenu pepe. Na mabola loba masoma na matopo leme buka binyobese. Nde omwemba na tondi topo biala betanu. Na sontane lam. Na longi sepe bane ba pepe. Buka domla lokoli la biala na leme. Abonati. Losibe bana o sontane. Bende mienge ma bana obobe. Nde o sontane be batoba kuki. Etila be ombenda na ben ba leme. Na ben ba be poponde na mende no kwalisane din tumba. Nde to nika basi mende senganemba. Ekwalisango. Leme le sonde eyemban. Seto onyola ba dubedi. Nde onyola ba basi dube. Nde langwa la be dinga di titi onyola ba basi dube. Nde onyola ba dubedi. Mwimba mwese mu kotom sote uma iwo. Nde bese ba toponde leme. Babe mukaki to bato basi dube ba poite. Basi mende kwala na lo mabo anjoe. Nde bese ba malangwa tebe dinge. Nde monu si dube tonye mukaki apo. Amende sabe na bese. Na kai sabe pe na bese. Mambo mamle mamao. Ma wutam mamende biane. Nde amende yole boso wase. O we loba. Apusele na loba e otete na nyu na mbale. Abonati neni soi. Lokotom te monya nyu ena alongo mwenge. Abola beledi. Atopo leme. Abene bebi sedi. Abola beteledi. Nde mese manga mende bolane onyola longisane. Ba ma topote leme. Ba topende baba. Tomoyo na balalu. Mote ombusa nune. Nde moto mo abole beteledi. Moto numa teleye atitite. Ba jena pi omwimba. Ba kwalisane nde babo momene na loba pe. Ba topedi ba mudi ba topende baba tobalalu. Nde bande ba pepe ba bakwe. Nde bebi sedi be poezi te monu jaiwase. Nyaboso ajena pi. Ebanya binyo bese le nalo wele topo bedinge. Mo. Na bese bale abe. Bo mabele pe. Ba topedi ba mudi ba ma wele jane ya midi mabu. Ebanya loba titi loba lampungu. Nde la musangu. Bito ba jena pi omiemba. Kana ye na omiemba ma basange di miese. Etiti babo wonja otopo. Basi sende babo mene. Kana mbenda ekwali no. Nde bama plate jokwa lambu. Baba esende bome babu omboa. Ebanya ye ison na mutu atope omwimba. Nga aloba eunde omboa nyue. Nga epo edinde binyon mo mene. Yete na mo amongele tena emutope da mudi to mbene jabiala mudi. Embe nanje na matiliano binyon yende mbenda sango. Nde moto asiton dite sontane nika. Agende. Abonate. Kulise so topola bedinge. Nde lo seka topola leme. Mambo mese mabolane onya inyanga me. Na bete sedi babu ampe. Korinto nya boso. Dom la be pasi na betanu. Abonate. Na mongele binyon miango mabwa miena na langwe dino binyon. Miena lo kasino. Miena lo teme dino. Miena onyola ondelo mongi sabeno. Yete na lo tingam ne yala yena natano na langwe ya binyon. Etiti tenika. Kedubela nyu ditande tete. Ebanya na tombi sende binyon ka mioma mambo. Njemba mene na kusino na. Kristo awedi onyola miobe masu kaponda betiledi. Apulam.
apumbwa bele obunya bolonde milalu kaponda betiledi. Ene na Kefa, ombusani kape na dom na baba. Denge amenene na bo na sango, buka bebwe abetanu onge dipo. Bena dongo la budindene, babe di longe. Dongo pe bama ko yo. Ombusani ka ene na Yakobo, denge na bam loluma bese. Nde osukana bese ene mpe namba, kamuna nu yabe kepondao esi dongamen. Ebanja mbande ne nusadi buka bam loluma bese, nyena nusi dongamen be labe nyam loluma. Ebanja natana takise mwimba maloba. Onyola ndeda loba ndene no ngene no, ndedi agbe di nomba esita ewolo. Ebanja na bole bolo jita buka babo bese, ndese tomba, ndeda loba nyena nye namba. To ebe sonde mba to babo, nika ndedi malangwa no, nika pende lotube no. Yete na elangwa bena Kristo apumbwa bele okwedi. Neni so dongo tete na nyu bama kwala no na bepumbedi bakwedi betitie. Yete na bepumbedi bakwedi betiti, ke Kristo pe asi pumbwa bele. Nde Kristo asi pumbwa bele te, ke belangwedi basu bende ewolo, ke jubelanyu pe lende ewolo. Bisope di masobende ka mbonga lobango ya loba. Ebanya di teme di loba mbon ni sitengen, na apumbwele Kristo nye na asi pumbwele no. Yete na yembale na bawedi basi ma pumbwa bele. Ebanya yete na bawedi basi ma pumbwa bele, keto Kristo pe asi pumbwa bele. Nde Kristo asi pumbwa bele te, ke jubelanyu lende ewolo, ke lobedi omyobe manyu, ke bape bakwedi iyo o Kristo babolo nde. Yete na odin longe momenende di be no di pita o Kristo, ke jende bato bandenge buka bato bese. Nde Kristo apumbwa bele so okwedi ke puma boso ya baba kwedi iyo. Ebanya kana kwedi epo ino tongu ya na moto. Nika pende tongu ya na moto bepumbwedi bakwedi bepo ino. Ebanya kana o adam bese bama wono. Nika pende o Kristo bese bama timbisa beno lunge. Nde moto te o mao mudio. Nyaboso Kristo. Ombusa nika babe na be ba Kristo o bepo edi bao. Denge sudi mapo. Ponda ama bakenolo batete jania. Ke amabole mania mese na nginya yese na ngum yese. Ebanja anga menjania na te anengele basinge di bese o wasa matangamao. Musinge di nusuka numende nyamsabe ende kwedi. Ebanja loba anengele mese o wasa matangamao. Nde kwala bete na mese masibsabe o wasao. Ke etela na nunu sibiseye mo mese atiti o musongi. Mese masibsabe sote o wasao. Denge momene muna pe amende sibsabe o wasa nu sibiseye mo mese. Naloba abe mese o bese. Etititeni ka kenje ba madubsabe onyola ba wedi ba mabola noe. Yeti na ba wedi basi mapumbwa. Ke onyola nje ba madubsabe no so onyola ba wedi e. Onyola nje bisomene di shweno nyolo ondutu ponda te. Abonate. Nyende nya kwedi bunyate. Jase se na ben no onyola nyu o Kristo Yesu. Sangwasu. Lembambon. Yete na nanande nyama ikwan o Efeso kaponda nyaya batu. Nika ematongwa nembanje. Bawedi basi mapumbwate. Dide so dinyope ebanja kiele di mawo. Losi wondobe. Kolongonela bobe di manyam sebe de muba bram. Binyo timba o sontanela bram. Kana etenge no. Losi bola bobe. Ebanya dongola nyu basi sontanto lambo onyola loba. Na makwalande nika obese binyo ison. De moto ena ba isena neni ba wedi ba mapumbwa bele noe ba mende busa nenjika nyolo e amotelema nge omasano esi wedi te esi mapumia nge pe omasano etiti nyolo ni mende ebe nde musolo kimambolako to ebe nde mbasi to nyai ni pepe nde loba amabolamo nyolo kana atondi no nyaya mbolako te nyao nyolo nyama yese titi nyai po nya ipo nyende nya batu. Ni pepe nya biembe. Ni pepe nya lonon. Ni pepe nya suwe. Manyolo mamoy me. Na manyolo ma wasepe. De panya la mama moy le nya o nyai. La mama wasepe nyai ni pepe. Panya di pepe lende la wey. Panya di pepe la modi. Panya di pepe la ngengeti. Ebanja panya la ngengeti po ledi wengi sana la ni pepe. Ni kande ye no pe na bepumbwe di bakwedi. Nyolo emasabe nyai ni manyame. Nde mende pumbwa bele nyai ni si manyame. Emasabe nyai ni yuki.
nde emende pumbwa bele ne dube. Ima sabe nyai ni bobi, nde emende pumbwa bele nyai nyenginya. Ima sabe nyole yobo, nde emende pumbwa bele nyola mudi. Nyole yobo nyete, ke nyola mudi penye. Ebanja etila bena. Motaboso Adam awekabe ewekedi eben lunge. De Adam ni sukan mudi mumabole lunge. Seto ngeye mudi nde esele. Nde ngeye ewekede yobo, de ngeya mudi. Motaboso awunde omnyangadu. Endenya wase. Motonlonde baba awunde omon. Kananya wase eno. Ni kande ba wase pe beno. Kananya moy eno. Ni kande ba moy pe beno. De kanadi tano bo wamba nya wase. Ni kapende di mende no be bo wamba nya moy. Nge na makwala no abonati. Yende na eyobo na mayaba titina ba sangwa janyala loba. Toka ni manyame esi masangwa kanisi manyame. Ombwa na mabise binyo esoka. Seto bisobe sende di mende ko iyo. Nde bisobe se di mende tukwabe. Na pem o bepole medi bamiso. O mseba musukan. Ebanja mseba mu mende topo. Nde ba wedi ba mende pumbwa bele nyai nisi manyame. Nde biso di mende tukwabe. Ebanja nyai ni manyame nyanga men boto nyai nisi manyame. Nyai ni mawo pe nyanga men boto nyai nisi mawo. Nde nyai ni manyame ebotite nyai nisi manyame. Nyai ni mawo pe eboto nyai nisi mawo. Denge yala etilabe emende lunda na. Kwedi emiya be na bebukedi. Akwedi bebukedi bongo be wei. Akwedi musemongo mwe wei. Musema kwedi mwende bobe. Nde nge emense bobe ngum. Yende mbenda. Nde masoma wabe na loba numa bole biso bebukedi onyola sangwa su Yesu Kristo. Onyola nika. Abo na teba tondobe. Embame. Losi sowa. Benga be mginya o ebola sango ponda yese. Kana lobino na ebola nyu o sango etiti ewolo. Korinte nyo aboso dom labe pasina mtoba. Nde onyola njangi ni masanga bele ba sangedi. Miope bola kana na tese no onyola miemba ma Galatia. Obunya baboso ba woki monya nyute. Anenge omboa onje aweli no bupane tombane lao. Na poite esi pulepe na bakotele njangi. Nde na poite na mendelo mabato binyolo posino na kalati. Na baala ne jongwane lanyu o Yerusalem. Nde mendete pula na mbamene pe na ali. Ke be na baala mwemba namba. Na mende po ombo anyu. Ke na bole tomba Makedonia. Ebanya na mende tombi ala Makedonia. Nde ponda po na mende ja ombo anyu to tombi se epupa. Na binyonde lodi elemba uma na malano. Ebanya na sima plaje na binyon ningedi bo tomba. Nde na pite na mende ja na binyon eye kaponda. Ke sango emedi. Nde na maja o Efeso. Na tena obunya wakoma bela mudi musangi. Ebanya jombe din dene di telam onyolam. Obola ebolo. Nde basinge di bejita. Timoteo apoite. Binyon omba na aje otete na nyu esi bebongo. Ebanja amabolande ebola sango kanamba. Moto asi yanga somo. Dielemo na musango. Na aye namba. Ebanja na mingelemo mwimba na abo na sango. Nde onyola muna sangwa su Apollo. Na tano melemo jita. Na aye ombo anyu mwimba na bo na sango. Nde asita emia tom na amapotatan. Nde amende poke akusiponda bram. Bepenya. Embame ojemia. Bekabome benginya. Meselo mabola nende ondolo. Na momele pete binyo abonate. Lobinandabwa Stefana. Nyende epuma bosoya akaya. Babolipe babo momene oboli ala basangedi. Binyo dube yinya ya bato na bese balati mwemba na babo o ebolo. Na bena bama nonge ndutu. Na mabwa mnyenge onyola bepoedi ba Stefana. Na Fortunato. Na Akaiko. Ebanja babo ba dibele to na lanyu. Bata bembe mutimam na manyu pe. Binyo emba yinya ya bato. Miemba ma Asia ni sombinyo. Aquila na Priska. Na mwemba mu makotome onda wabu ba sombinyo jita o sango. Bona sango bese ba sombinyo. Soma ne mo na nune na sopa labo sangi. Masoma mamba Paulo na dialam. Yete na moto asiton di sango. Eboma na mo.
Maranatha. Ndeda sangwa su Yesu Kristo. Ebe na binyon. Na ton du binyon be se au Kristo Yesu. Amen.